Swastiastu, Biang. Sugra, Biang, niki wédang dulu. Oh, nah, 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 suksma. Ih, nyén anaké cai ajak mai? Niki pianak tiangé, Biang, Lucy. Ih, Lucy né, adi saget bajang né. Gitu. Sugra, Biang, Kakak. Oh, nah, nah. Cening, amen mén yap 2 gong suta ngaukin mémé. Cening ané kemu nah, apang tolih cening ajak 2 gong suta. Pang, cang mau misi kéto, Mé. Nah, tuut nggih munyin mémé. Mémé nak ngelah rencana luung apang 2 gong suta manah ajak Iluh. Mi mémé, au ah, tiang sing nyak kimu tiang matemu sareng Ida, tiang masih be suba ngelah gélénan. Sa mémé ajak I Kelor, Kelor tiang kan ajak I Kelor ba matunangan lem kelo. Wéh, cening, kadén Kelor tuh jon nang jukut jang matunangan koné nah. Tolih né pabenan 2 gong suta ajak I Kelor, buka langit jeg tanah. Sing cumpu mémé cening juang ajak I Kelor, eh? Aduh, nah, nah, Mé. Pang sing tiang tulah tekén i mémé, ulian tiang sing nuutin munyi mémé. Nah, kéto, nah, éné mara jeg pianak mémé. Mémé bareng mémé ini. Mbok Tut, panggihina sareng 2 gong suta, ragané ngelah kopi koné. Nah. Nah, lo abang 2 gong suta. Lihat mukanya manis. Nah, Mé. Swastiastu. Ya, mai, mai, kopi lah. Sira niki, Biang, adi wénten anak bajang jegég ring puri? Né, pianakné Tut Lastri, Luxri adané. Oh, pianakné Mén Tut Lastri. Nggih, Biang, pamit ka perantenan dumun. Oh, nah, nah. Ngudiang mainé? Kang lé pesugihan mainé? Ten jero. Yang mriki, jagi ngrereh amis corék gitu. Bang yén? Abang tiang 2 gong suta ring Puri Sakti nika jero. Apang ida kapetengan, lan tresna sareng tiang, tiang Lusri. Berarti ngebang apa yén tiang idang ngainan amis colék? Tiang wantah madué riki jero. Nah, dah, ini jadi amis colék. Angkos mana? Nah, amis colék. Ini jero. Nggih. Ingetan, to colékan di bawang pianak nyainé. Eh, suksma jero, suksma. Tolong sekali. Cening? Cening? Mai malu. Ada engkén? Enggak, malu. Anggon lengisné benyap di bawang ceningé, lantas aba lengisné ka Puri Santi. Ai, engkén mau misi nganggo kéto, Mé? Nah, anggon, gén. Apang 2 gong suta buda paling jak Iluh. Mémé nak da ngelah pang pianak mémé nénénan ngantén jak nak sugih. Mémé bemet ja dadi nak lacur. Yén cening ngantén jak 2 gong suta, cening pasti maan tetamian. Saja kéto, Mé. Nah, yén kéto tiang nyak kéto ngantén sareng 2 gong suta. Nah, kéto naké. Énggal jani masalin, ajak ka Puri Santi. Mana? Tuh, wéh, aku marah. ring hotel. Itu apa? Bagong Aji, maosang indik warisan. Asané kal ngeben tetamian tuh. Nanging ngantosang Dwagung Suta makerab malu, mara ja Dwagung Ari dadi makerab. Saja kéto? Aman saja kéto. Dong ya, tiang nak ngelah rencana. Rencana apa, Mbok? Ada kan pokokné tolih kan denyep. Loh, loh, Sri ba ngelah gegelan? Durung nika tuh. Béh patuh ya cara Dwagung Suta. Biang ni kénang rereh mantu kan Dwagung Suta. Sampun pada calon nika tuh. Ondén loh, istri-istri di puri makejang ngelah calon. Oh, kénten, nggih sabar manten dulu. Bu, punapi niki? Aji nak kena indik calon rabi tiang. Tiang durung polih calon niki, Bu. Dong déh, malih bes ibu ja mabaos sareng Ajeng mangdané alon-alon. Nggih, suksma, Bu. Nah, jemak aja tumpeng. Iya, ada Lestri dini. Malah tepuk tiangé. Manis kenyem tuh. Dwagung mrasida manten. Kenyem Dwagung taler manis pisan. Kantos panglik tiang ningeh. Luh ba ngelah gegelan sing? Durung nika Dwagung, tiang kari praragan. Kan Iluh. Kéto Iluh nyadia sing nganten jak beli? Ah, ten dados kénten Dwagung. Tiang saking jaba lan Dwagung malih raja. Sing kén, ketimbang sing ada nyak, nyak aja makarep beli. Jakti nika Dwagung. Yéning jakti, tiang prasida pun tampil Dwagung. Da macanda cara kéto, bé nyak pireng aja aja. Tiang ten macanda nika biang. Tiang nyak seken kal ngambil Luh Sri. Seken kal ngambil Luh Sri. Men yén seken, tiang ten pun nyidang orang api. Duh, manis pisan kenyem Iluh. Aduh, Agung, setata ngerayu. Yané yén ba nganten, lebih ngorang Dwagung lah, Wigung orang. Nggih, Dwagung. Luh, nyak seken tiang tresna jak Iluh. Nyanda kali nuwi nah. Di palingan Dwagung jadi sana kénten. Sing lah, nyak seken-seken jak Iluh. Wi sing bisa hidup tanpa Iluh. Nggih, Wi. Iya, ada Wigung. Ya, kok nganten? Wigung, dan Wigung kar nganten. Tiang pun dah sabar tiang nyuang bunga teh. Lah, lana dumun. Oleh pindah sasih Wigung nganten. Iki calon Wigung. Jadi nika Wigung, Ajeng sareng Ibu sampun ngicén margi? Jadi, jani pun jagi takonin Wigung, Ajeng sareng Ibu. Ibu sareng manten napi pamicit puniki? Oh, becik lamun kénten, gelis tiang nyuang bunga teh. Ini nang orang lakar nyuang Luh Sri. Ya, Jung. Sabar dulu. Tiang, Jung. Tiang lakar nyuang Luh Sri, jagi kami tiang rabi. Wah, dengan enak. Pokoknya Ajeng ten setuju. Banyak Ajeng jangan yang ngomong rabi. Ten, Jung. Tiang lakar nyuang Luh Sri. Ajeng ten pati repot-repot ngerin tiang calon. Tiang nyak liwat tresna jak Luh Sri. Eh, Nyai pianak panyeroan. Mana nuanin san Nyai ma pianak yang ya. Lihat apa wan Nyai né? Belang-belang Nyai nyana nah. Tentu, tiang nak tulus tresna sareng Dwagung Suta, ten wénten nganggé pelet napi nika. Sing gugu nah. Nyi mula. Ajeng, alon-alon dumun, ampun ngraos kénten. Tet néna, pokokné Ajeng ten cumpu. Yadiastun Ajeng ten cumpu, Gondé pageh lakar nyuang Luh Sri. Loh. Mémé. Ning, ning, nengken, nih. Nih, nih. Nguyuh kudiang kén Dwagung Aji. Kudiang kén Dwagung? Tiang orang ngejohin Dwagung Suta. Ragané ten cumpu yén tiang nganten jak Dwagung Suta. Ih, anak tua. Ngelang-ngelang gitu, nyet nah, kocak. Nas, nah. Wéh, Mbok, yén kekét tiang. Sar-sar. Ngil nang barang-barang ya, kesiap deh, nah. Nyén barang-barang nang matakon, gitu. Nah, nah, nah. Ngelingang nah. Cening jani mulih nah. Bang ba mémé gén ngurus setoran. Nah, mulih, mulih, mulih jani. Mulih jani. Gaé, gaé kopi jani. Nah. Swastiastu, Jero Balian. Apa kalih mai béné? Ba telah lagi coléké? Tan Jero, tiang rauh malih mriki jagi ngrereh guna-guna anggén Déwa Agung Aji. Sida Jero ngaryanin. Méh Ratu, suud panakné kaguna, jani ajungné kaguna kéto masih kéto. Nggih, Jero. Tiang nyidang ya ngranayang Déwa Agung Aji sakit, sakéwala luh bani ngebang tiang tumbal. Péh cenik gaé to, Jero. Nah, yén ba kéto antos malu nah, antos malu. Néh, guna-gunané melah nganggo nyén. Suksma, Jero, tiang usut pamit ya. Wéh, ingetang tumbalé nyén. Betul. Orénang aé kopi jak dulu ngaji. Oh, nah, nah. Swastiastu, Déwa Agung Aji, Biang Ari, niki wénten. Eh, Tuk Lastri. Orin kéné awaké nang majohan Déwa Agung Suta. Nggih, Tu, tiang nunas pangampura antuk kaiwang pianak tiang, Tu. Nggih, Déwa Agung Aji, Biang Ari, tiang nunas pangampura dulu. Nah, Tu. Bang ja wong suta ajak Luh Sri ngantén, ragané cak dua nak pada-pada kelih, nak ampun sepatutné ngantén. Pokokné Ajung sing setuju. Yén Gung Dé lakar nyuang anak sudra. Yadiastun kénten, Jung, Ajung ampun nak kacara kénten. Wénten apa niki, Jung? Ajung. Jung. Wéh, Jung, jangan mai. Ajung. Jung. Wénten apa niki, Jung? Ajung matangi, Jung. Ajung. Wénten apa niki, Biang? Ajung matangi, Jung. Ajung. Ajung. Ajung matangi. Niki marayunan dumun. Ajung sampun sué sungkan, sampun mikirin napi-napi malih. Bang ba Gung Dé Suta ngantén ajak Luh Sri. Sakéwala, tetamiané, Gung Ari sané polih akéhan. Sampun ngelah kénten dumun, Jung. Nika pun pesan terakhir Ajung, Mé. Ajung. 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 Ajung, matangi, Jung. Ajung. Ajung. Mangkin iriki Ibu jagi ngraosang indik tetamian sané kaicén olih Ajung majeng ring Gung Dé sareng Gung Ari. Wih, pasti pun Gung Dé polih sané akéhan. Ibu iriki wantah ngaturang napi sané kaicén olih Ajung, mangdané Gung Dé sareng Gung Ari nénten mapirian. Nggih, pamit tiang nrima angkén, mantun tiang polih paduman mriki. Nggih, mangkin icén Ibu. Nggih, amunika pedomané. Bu, dados kénten, dados kidik pisan Gung Dé polih tetamiané. Sepatutné Gung Dé polih sané akéhan. Gung Dé dados raka iriki, Bu. Gung, sampunang menék kéto. Déwa Agung Aji pasti madué alasan. Inggih, Wi, Gung. Pirengang dumun Ibu, sampunang medih. Nggih, Wi, jati nika sané nikanga sareng Gung Ari lan Bu Atih, sabar dumun nggih, Wi. Sing adil sané jero, pedih sajan iraga jadma maan pedoman. Nggih, Wi, sabar dumun. Ampurayang kaiwangan Déwa Agung Suta nggih samian, tiang jagi ngrereh Déwa Agung dumun. Nggih, ten punapi jero. Jero, tulungin ja biang, tenangin cek Déwa Agung Suta dumun nggih. Nggih, atur tiang pamit dumun. Wi, Wi, Gung, antos tiang dumun sampunang mamedih cara kénten. Bu, Bin, tiang sing demen kéné anga. Tiang sareng siang apa panak dini? Tan, Wi, minab Déwa Agung Aji ngicénin warisan akidik karena Wi Gung nyuang rabi panyeroan. Sakéwala Gung Ari kan nyuang rabi ring puri. Ah, sing ada unduk kéto. Tiang mula sing sayangin ajak Ajung. Tan, Wi, Déwa Agung Aji pasti sayang pisan tekén Wi. Nah, jani, Wi tenang manten, tiang ja sané ngurusin. Kén carané, Luh? Nah, Wi tenang manten, tiang ja jani sané ngurusin makejang. Mé, Mé, Mé. Wéh, kéné di kawasan kéné mulih di. Kedusan tiang, Mé. Kemarin kan tiang hari ngeraosan di warisan gitu. Terus, Dua Agung Suta polih akidik san warisan tuh. Orangnya sih karena Dua Agung Suta nganten jak tiang nak biasa. Ini bisa kita jati nih, Nenen. Sing dari depan nih kéné-kéné ya. Kéné sing terima kan anak mémé kéné ya. Sajan pun Mé, men harus engkén tiang nih, Mé. Ya, Dek, nah. Tahu udah berpikir, Bang. Tadi sing nyak ngayanin Dua Agung Até, ya Dua Agung Ari, pang sungkan, pang mati sekolah. Sajan pun, Mé. Engkén tuh carané, Mé? Ini, kayak mati ya dua, sing ada cak cening ngedum, Min. Nah, ini lu carané. Nah, ada pikir tuh, Bang, mémé mikirin cara tuh. Cening nih rasanya, enggak nah. Oh, nah, nah, nah. Wéh, Mbok, nak ngortang yén yo, adi mara bisa mati-mati di mati yang. Yén. Yé, ada Mé Sukerti. Nak sa ada ngortang sira nika, pada ningeh tuh Mé Sukerti. Masa kéto, maroh setiang ningeh ada. Iya. Ada curiga. Mu curiga. Nah, sing kalman apa, Mé Sukerti? Nah, Mé, tiang kal matulak mara ka puri nggih. Nah, nah, alon-alon nggih. Nah, Mé. Nah, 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 nah. Mak gaya. Nah. Data-data berpikir. Wéh, Tut Lasri. Wéh, Tut Lasri. Cén cén nawang bang yang tumbal. Main kuan makejang liané. Sing masih wang bang yang tumbal. Ampurayang jero, yang durung polih tumbal nika. Icén tiang galah dulu jero. Nah, antos siangé kanti makejang lian. Yén sing awak ngebang yang tumbal, ya anak awak kalangan yang tumbal. Ampun, anak kénten jero. Nggih, nggih, mangkin mun tiang ngarang tumbal. Pamit jero. Jero, jero. Iki dulu. Ini Bang Agung Ari jak Dua Agung Até nah. Melang né pang maan agané ning inem. Nah, bikin mémé guna-guna dini. Sajan né, guna-guna ané ngranaang sakit. Ah, pas minum, jak ilang bangké ané nénénan. Nah, nah. Wéh, mémén tiang mula duweg sajan. Nah, Mé. Nah, ané, pang bener, nah. Wigo, wali yuk. Mana dibuat ini? Niki Dua Agung téh anget. Ih, suksma nggih jero. Ayo, sampun harus jero mangkin nggih. Dua Agung nyidang manten. Udah polos pisan nih pahyang. Jemet bé ngayah. Ah, ten wénten kénten, Dua Agung Até jemetang malih ya. Ya, dari, dari. Dua Agung, sampun nang inum téh niki. Sampun daging ngaguna-guna sareng Luh Sri. Duh, cak apa ya uyut-uyut tuh anaknya? Cak. Wéh, Mé Sukerti da ngawag-ngawag raos nah. Sing mungkin mémén yangé cara kéto. Dua Agung Ari lan Dua Agung Até sampuné gugus Sukerti nggih. Sri, sebab senang apa gén nyi? Yang mara bedingah ngortang nyi di pon jak mémén nyi. Da bekelit-kelit bén. Aja tuh Sri. Banyak aja Sri kan itu. Pang beneh kéné. Eh, tan Dua Agung, ya nak tan demen wedang téh nika. Téh prajani ngrasa demen apa téh. Apa nih, nah? Nah, nah, yang nih kan nginem yang aman Luh Sri sing demen. Nih. Yang nginem nggih, Dua Agung. Nih, apa ada bén? Melang-melang kan ngepetek. Wah, ini. Kan bisa sing yani gén. Antos gén biasa sing sengah-sengah itu angkian. Ini, ku balik ke penantenan. Ya, sareng Buatin lakar lali niki. Nggih, Dwagung, tiang nunas pangampura nggih. Nggih, sing éngkén. Pamit, Dwagung. Nggih. Om Swastiastu, Ratu Pedanda. Yé, nak ada éngkén né mai? Tiang jagi ngrerehin mémén tiangé tamba, niki ipun sungkan sampun sué nénten seger-seger. Tiang nunas tulung nggih, Ratu, tambahin mémén tiangé. Ini siapa tah mémé ini? Mémé Luh nak kena guna-guna né, Luh. Kéweh asal obatné. Pripun, napi sané prasida aturang tiang ka mémén tiangé? Mana malu, tapi coba ambil. Aduh, aduh, ampura, ampura, tiang nunas ampura. Tiang wantah. Sira sané rauh niki? Ampura. Ampura, tan uning, tan uning. Tenang, oh, pesu, pesu. Oh, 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 tiang nak mengenal janji. Apa janji ya? Apa janji ya? Nak ragané kemang tiang tumbal, pokok tumbal né bebarengan né, kalau tiang tumbal jani. Dan né dadiang tumbal nah. Panak siap nyak, yang buat keluar panak siap nih. Aduh. Au, sing nyak tiang, oh. Né pokokné. Apa nih, nah? Wah, kebo. Jani pokokné pesu, udah gungul-gungul nak, Din. Pesu, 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 pesu. Kebo. Mémé, dengalu tiang, Mé. Luh, sing ngidang kok, Luh. Mémén Luh bengalin nih. Mémé, dengalu tiang, Mé, pelih, Mé, dengalu tiang, Mé. Ini Ratu, nggak sampun tiang ponakan.